Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, раԥхьаӡа акәны аефир ахь ицәырҵуеит адырраҭара «Ахьышьҭрахь». Убри алагьы ҳалагоит. Аҭоурыхтә мзызқәа ирыхҟьаны, зыԥсадгьыл аанызмыжьыр ада ԥсыхәа змауз ҳџьынџьуаа ирызку, иахьатәи амш азы ирыԥсҭазаашьоу атәы зҳәо адырраҭарақәа рцикл. Ишаадыруа еиԥш, 19-тәи ашәышықәсазы аурыси аҭырқәеи реибашьра иахҟьаны аԥсуаа реиҳараҩык амшын нырцә иагеит. Ҳаԥсадгьыл аҿы иаанхаз аԥсуаа ракәзар, урҭ есқьынгьы рашьцәа ргәы иҵан, Аԥсныҟа ихынҳәыр рҭахын. Аха усҟантәи аамҭазы уи залшомызт. Шәааи, ҳазхьаԥшып аҭоурых. Урыстәыла ареволиуциа аныҟала, аԥсуаа ргәыӷра лабҿабахошәа рбо иалагеит. Аизарақәа, аилатәарақәа рҿы лассы-лассы ицәырырго иалагеит амҳаџьырқәа рырхынҳәра азҵаара. Урҭ Аԥсныҟа раагаразы ашәҟәқәа аларҵон аиҳабыра рахь. Дырмит Гәлиа агазеҭ «Аԥсны» адаҟьақәа рҿы иҩуан: «Ҳара аԥсуаа хыԥхьаӡарала шаҟа ҳмаҷу аҟара ҳамчгьы иарбан усзаалак аҿы икәадахоит. Ҳамҳаџьырцәа арахь ҳара иҳамазароуп, рабацәа рҳаҭгәынқәа еибакәеибаха, рылақәа ҭраа, рыҷкәынцәа рыԥсадгьыл ахь раара иазыԥшуп». Дук имгакәа, 1920 шықәса рзы иаԥҵан аԥсуа мҳаџьырқәа рызҵаарақәа рус азы Аҟәатәи акомитет. Уи еиднакылеит аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа ԥыҭҩык. Аха уи акомитет ишахәҭоу еиԥш аус ауртә изыҟамлеит, избанзар, усҟантәи аамҭазы Аԥсны ақырҭуа меньшевикцәа рнапаҵаҟа иҟан. Аха асовет мчра анеиҭашьақәдыргыла ашьҭахь, Нестор Лакоба аԥсуа мҳаџьырқәа асалам шәҟәқәа изаарышьҭуа иалагеит, рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәырц шырҭаху ахьӡала. Ахеилак аҿы иалацәажәон Ҭырқәтәылаҟа иагаз аԥсуаа рызҵаара, урҭ рыбзазашьа, шьҭахьҟа рырхынҳәразы алшарақәа, ихынҳәуа рсиақәа рышьақәыргылара, анхарҭақәа рзалхра уҳәа еиуеиԥшым аусқәа реиҿкаара. Ҳџьынџьуаа рырхынҳәра азҵаатәы зегь реиҳа ихадан аԥсуа жәлар рҭоурых аҟны. Аинтеллигенциа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҭоурыхҭҵааҩцәа, астудентцәа уҳәа зегьы ари ахьаа ргәаҵантә иаауан. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа инаркны хәыҷы-хәыҷла Аԥсны иаҭаауа иалагеит ҳџьынџьуаа, аха рҽеибаркны Ҭырқәтәылантәи раԥхьаӡа акәны 11-ҩык Аԥсны иаҭааит 1975 шықәса жьҭаара амзазы. Агәыԥ иалан Омар Бигәаа, Сабри Бигәаа, Орҳан Ашамба, Саалиҳ Амычба, Ирфан Атәанба, Зулькиф Аиқәысба, Фикрет Аҟәысба, Раиф Абганба, Џьынгиз Абганба, Шьефкет Бадиа, Ҳасан Иазыџьы. Ҳџьынџьуаа Аԥсны раҭаара иалҵшәахеит аҳәаанырцәтәи аԥсуаа рыԥсадгьыли дареи реимадарақәа рхацыркра. 1989 шықәса рашәарамза 3 рзы Шьамтәылантәи рыԥсадгьыл ахь раԥхьаӡа нхара иааит Амер Қәыџбеи, Зиуар Чичбеи, Ҭырқәтәылантәи Џьызми Қәыџбеи, Баҭымынтәи Џьамал Қәыџбеи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа гәыԥҩык аԥсуа ҿар Ҭырқәтәылантәи иааны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭалеит. Аимадара ацҳа аҽарҭбаауан, иаауаз рхыԥхьаӡара есааира иацлон. Ақырҭцәа бџьарла еиқәных Аԥсны ианақәла, ахаан зыԥсадгьыл зымбацыз ҳџьынџьуаа уи ахьчаразы игылеит, рыԥсы ақәырҵеит, ирыхьчеит. Марттәи ажәылара ашьҭахь аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩызгьы, ԥхьаҟа ԥшра згымыз Владислав Арӡынба иқәҵарала иаԥҵан аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Ари аус аџьабаа адызбалаз аԥсуа ҵеицәа маҷҩымызт, урҭ дреиуоуп аԥсуа ҵарауаҩ Иури Аргәын. Усҟан ҿыц иаԥҵаз аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аус ишахәҭаз еиҿкаатәын, аус рыдулатәын азҵаарақәа рацәаны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Арӡынба инапынҵала иара изныкымкәа Ҭырқәтәыла дцахьан. Уаҟа аԥсуааи иареи реиԥыларақәа раан излацәажәоз, аус зыдулатәыз ауснагӡатәқәа хәҭакахьала хадара злаз амҩа азҵаара Аԥсны Жәлар Реизара аҿаԥхьа иқәиргылон. Арҭ азҵаарақәа ҳажәлар азы хра ду рылан, ԥхьаҟатәи аусқәа рзы алҵшәа бзиақәагьы аарышьҭит. Иахьагьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ихықәкы хаданы иқәгылоуп аҳәаанырцә иҟоу аԥсуа абаза диаспора реимадара арӷәӷәара, Аԥсны анҭыҵ инхо аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь рхьарԥшра, рџьынџь ахь рырхынҳәра. Уи азыҳәан аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра иахьагьы иалшо зегь ҟанаҵоит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра ахан уаныҩнало, иузгәамҭар залшом араҟа аҳра зуа атмосфера. Хаала, гәаартыла ирԥылоит арахь имҩахыҵуа зегьы. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа ианаауа, раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳминистррахь ауп иахьааиуа. Ҳара иаҳуалуп урҭ бзиала шәаабеит ҳәа раҳәара, рыҩны ишыҟоу деилыркаара, рҳәоит аминистрра аусзуҩцәа. Аида Кәыҵниаԥҳа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра анаԥҵаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны атәылауаҩ шәҟәы аҟәшаҿы аус луеит. Аспециалист илҳәоит, аҵыхәтәантәи хәышықәса ирылагӡаны Аԥсныҟа ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара акыр ишацлаз. Ҵыԥхтәи ашықәс ҿырԥштәыс иаҳгозар, 600-ҩык ҳџьынџьуаа рнапаҿы идыркын Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы. Ара иҳадаҳкылоит ҳара аԥхьаӡа иааиуа ҳрепатриантцәа иахьыҟазаалак, Ҭырқәтәылоума, Сириоума, Иорданиоума, иахьынхозаалак, иахьааиуа зегь раасҭа ргәы иҵхо ианааилак аԥхьа ирҭаху ироурц Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы аиура рзыҳәан уи даараӡа ихадоу, даараӡа акы ду змоу усны ирыԥхьаӡоит, иҳадаҳкылоит, иҳалшо ала русқәа ҳаирмазеиуеит, еиқәҳаршәоит. Убри аԥхьа ианышьҭырхуа, убри зегь раасҭа разҟ дуны ирыԥхьаӡоит. Дара рзыҳәан иахьыҟазаалак абри датәылауаҩны иԥхьаӡоит, дуаҩԥсны дшьақәгылеит ҳәа иԥхьаӡоит, хымԥада иџьыба ианҭоу иаԥсуа тәылауаҩ шәҟәы ишықәзыргыло иаԥсуара дшаԥсыуоу. Уи зегь иреиҳау усны даргьы ирыԥхьаӡоит, ҳаргьы хымԥада ҳаусураҿы ҳгәы иаахәо. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрраҟны аус руеит еиуеиԥшым аҟәшақәа. Раԥхьаӡа акәны арахь имҩахыҵыз ҳџьынџьуаҩ изы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Иарбанзаалак изцәырҵуа азҵаарақәа зегьы рҭак араҟа иоуеит. Аусбарҭаҟны аус руеит иара анаԥҵаз раԥхьатәи ашықәсқәа инадыркны, иахьа уажәраанӡа араҟа ари аус знапы алаку аспециалистцәа реиԥш аҿаргьы маҷымкәа. Ҳара зегьы ҳхықәкы акоуп, рҳәоит дара, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра аус армариара, арманшәалара. Иазгәаҭатәуп ҳазҭоу ашықәс азы аминистрраҟны ишаартыз аҟәша ҿыц, аинформациатә. Уи аиҿкаара иадыԥхьалан аспециалистцәа ҿарацәа. Ҳара ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла иқәынхароума, Сириа, Иорданиа ҳәа убас амилаҭқәа рҿы иқәынхо рзыҳәан иаҳкьыԥхьуа аинформациа зегьы еизганы, дара рзыҳәан иаҳа иманшәаланы, абызшәақәа рахь еиҭаганы, убри зегьы дҳардырырц ҳаҿуп, амодернизациа ҳаҿуп ҳсайт убасгьы, иҳамоуп аспециалистцәа, аҿар аспециалистцәа, араб бызшәахь еиҭазго, ҭырқәшәала изҳәо, англыз бызшәала, убри зегьы ҳара ҳотдел ҳала аус алаҳаркит, ҳаҿуп аусура. Аинформациа аҟәшаҟны иарбоу аҭел ала дарбанзаалак ҳџьынџьуаҩ дасны дадҵааларц илшоит. Араҟа иара иоуеит иарбанзаалак азҵаара иазку инарҭбаау аконсультациа. Уажәы асайт амодернизациа ҳәа изышьҭоу иахысуеит. Уи иалҵшәахоит ҳаамҭа иақәшәо аус зырмариоу аелектронтә лшарақәа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра имҩаԥнаго аус хадақәа ируакуп Аԥсныҟа ихынҳәыз ҳџьынџьуаа радаптациа иаарласны имҩаԥысырц азы аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵара. Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа арепатриант изы азакәан инақәыршәаны, Аԥсныҟа ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа хәышықәса рыҩныҵҟа арепатриант истатус рымазаауеит. Ари аамҭа иалагӡаны аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра ахан иара ҩнык изаҩызахоит. Араҟа аспециалистцәа ианакәзаалак зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рзыҳәан ихиоуп еиуеиԥшым ацхыраара аҟаҵара. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра 26 шықәса ахыҵра аламҭалаз ҳара ҳиҿцәажәеит аусбарҭа иахагылоу Беслан Дбар. Иара инарҭбааны иаҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа рыҩныҟа рыхынҳәра аус аҟны иахьа уажәраанӡа инанагӡахьоу аусқәа ртәы. Иара убас дырзааҭгылеит аусбарҭа ԥхьаҟатәи агәҭакқәа. Шьыжьбзиақәа, Беслан Андреи-иԥа, шәыдысныҳәалар сҭахуп аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра 26 шықәса ахыҵра. Насгьы ари аамҭа иалагӡаны, 26 шықәса ирылагӡаны иҟаҵоу шәызааҭгылар сҭахын. Бзиара збаша, иҭабуп адныҳәаларазы. Хымԥада, ари азҵаара 25, 26 шықәса, қәра дуумзаргьы, аха 25 шықәса рыла иҟаҵоу шмаҷым ҳҳәар ҳалшоит. Насгьы лымкаала иазгәасҭарц исҭаху, ари зынӡа иҿыцыз усны ҳҳәынҭқарразы иҟалаз акоуп, арепатриациа аԥышәа зынӡагьы иҟаӡамызт. Ҿыц иаԥҵаз структуран иҟалеит. Насгьы ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит иара аныҟалаз аамҭа. Ари зегь реиҳа иуадаҩыз аамҭан ҳаԥсуа жәлар рзы марттәи ажәылара аамышьҭахь. мчыбжьык ҵаанӡа Владислав Григори-иԥа Арӡынба идикылаз ақәҵарала иҟалаз структурахеит, иахьазы, ишыжәдыруа еиԥш, иминистррахеит. Хымԥада, ара исҳәарц сылшоит, аибашьра ашьҭахь, иара аибашьра анцоз апериодқәа. Ари изныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳрылацәажәахьеит. Аха ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иахьа ҳамш ира назгәаҳҭо, инеиҵыхны ҳалацәажәар. Иҟаҵоу, мамзаргьы ҳазхьымӡаз, насгьы иарбан гхақәоу иҟаҵаз? Урҭгьы ыҟоуп. Ари ҳаӡарагьы иаԥсам, аха раԥхьа иргыланы исҳәо, иазгәасҭарц исҭаху, абри аус иахагылаз раԥхьатәи амшқәа нахыс, иахьа уажәраанӡагьы Аԥсны еицырдыруа ауаа шракәыз. Абри аԥсадгьыл ахь ҳџьынџьуаа рырхынҳәра атема, иара иатәыз аидеологиа, абри уаа ргәаҿынӡа, рхаҿынӡа инаганы, ара Аԥсны иҟазгьы ажәлар еилыркааратәы, ҳџьынџьуаа Аԥсны инҭыҵ иҟоу убарҭгьы ргәы рхаҿы инеиратәы абри еиԥш иҟаз аидеологиа ӷәӷәа хцәыргаз. Уи ишааи-шааиуаз уи аидеологиа амчра есааира икәадахошәа агәаанагара соуа салагеит. Хымԥада, уи изыхҟьазгьы аилкаақәа амоуп. Инырҵауланы цқьа иҭаҳҵаауа ҳалагар, иҳанаҳәар ауеит, иара аԥышәа иҳнарбар ауеит, ҳара ҳазҿу аус шиашоу, ҳџьынџьуаа рыда ҳаԥсуа ҳәынҭқар, иара Владислав дуӡӡа ишиҳәаз еиԥш, ҳџьынџьуаа аламырхәыкәа ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ҿыц мзаргылара ҳаҿу аргылара ауадаҩрақәа ҳазцәырнагар ауеит, иара иҳаламшаргьы ауеит. Избан ҳәа уҵаауазар, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа уаанӡагьы абри аԥсуаа ҳара ҳапроблемақәа зегьы зыхҟьоз ҳмилаҭ амаҷроуп. Ҳмилаҭ маҷӡам, еидкылазар, еидкылам ауп акәымзар. Иахьа Аԥсны иҟоу ҳаасҭа жәантә еиҳаны Аԥсны инҭыганы иҟоуп. Убри ауп иахьа проблема хадас, сара сгәы ишаанаго ала, ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа игылоу. Убарҭ азҵаарақәа анаҳаӡб, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу апроблемақәа рыӡбара иаҳа иманшәалахоит, иаҳа имариахоит. Ауадаҩрақәа ҳрылацәажәозар, иарбан уадаҩрақәоу ҳџьынџьуаа Аԥсны ирԥыло, насгьы арепатриациазы аминистр урҭ ауадаҩрақәа рԥыхразы иҟарҵои? Аԥсуа бызшәа дырҵара аганахьалоума, анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара аус аҿума, мамзар иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ианырҭалоума, ацхыраарас арепатриациа иҟанаҵои? Ну, ишыжәдыруа еиԥш, 150 шықәса раԥхьа зыԥсадгьыл иахнагаз, ахҵәара зықәшәаз амилаҭ, урҭ ахьнанагаз аҳәынҭқаррақәа еиуеиԥшым ҳәынҭқаррақәа рҿы имтәар амуит. Дара урҭ рҳәынҭқаррақәа дара рхатәы идеологиа рыман, дара рхатәы дин рыман, дара рҵас, рқьабз аҽамԥсахыр амуӡеит. Уи еилкааны иаҳҳәароуп, уа иҟаз ракәым, иара ара Аԥсны иҟаз ҳдин, ҳҵас, ҳқьабз ахаҳԥсахыз рацәаны иубара иуԥылоит. Аха ус акәу, егьыс акәу, ҳарҭ ҳазегь ҳаидызкыло акоуп. Аԥсуароуп. Абри мырӡкәа иахьыҟоу абызшәа аҟамзаргьы, иахьа аригьы шпроблемоу ҳдыруеит, раԥхьа иргыланы ҳарҭ аҳәаанырцә иҟоу аԥсуаагьы, абра Аԥсны иҟоугьы ҳаидызкыло акоуп аԥсуара. Абри, хымԥада, амчра иамоу иахьа уажәраанӡа ҳмилаҭ еиқәнархеит ҳәа сҳәар алшоит. Насгьы зыԥсадгьыл ашҟа ихынҳәыз иарбан проблемақәоу ирԥыло ҳәа азҵаара иҟабҵаз аҿы, хымԥада, проблемақәа маҷымкәа иҟоуп. Раԥхьа иргылан абызшәа азымдырра. Уи ицәырнаго ауадаҩрақәа зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Убри аҟнытә, ишыжәдыруа еиԥш, иара азакәан, арепатриациазы азакәан иҳамоу, уа еихшәшәа-еиҵашәшәа зегьы аҳәоит. Ауаҩы аџьынџь иԥсадгьыл ашҟа игьежьыз 5 шықәса арепатриант истатус имоуп. 5 шықәса рыла ауаҩы дҭышәынтәалоит, абызшәагьы иҵоит, егьи, иара ишиҭаху иԥсадгьыл аҿы днеиааиратәа, ихиҭаху дцо, ихиҭаху даауа аҭагылазаашьа аԥиҵаратәы абас дҟалароуп ҳәа иазыԥхьаӡоуп. Хымԥада, 5 шықәса хаҭахымхазгьы ыҟоуп. Аиҳарак абиԥара ҿыцқәа иахьа дара анааиуаз ихәыҷқәаны, аха иахьа уажәшьҭа 20, 25 шықәса зхыҵуа аҿар цәгьа ҳамоуп, урҭ рзы проблема ыҟаӡам. Урҭ абызшәа ҵаразгьы иманшәалан, иаразнакла адаптациа иахысит, ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы иахьа урҭ зџьынџь дгьыл ашҟа игьежьыз роуп уҳәо иҟаӡам, избанзар, даҽакала егьырҭ ҳҿар ирылукаауа изыҟалаӡом. Иеиԥшхеит, акы иааӡеит, динк иааӡеит, культурак еицааӡеит, аԥсуара иааӡеит уҳәар ауеит. Аха проблема змоу, хәыҷӡык зықәра неины зыԥсадгьыл ашҟа игьежьыз абри абызшәа аҵарақәа зцәыуадаҩхазгьы акатегориа ҳамоуп. Хымԥада урҭ абызшәа зымҳәо уи аус изуӡом, уи даҽа игәарда нҭыҵны, мамзаргьы иуада дныҩныҵны, усурак сашьҭалоит ҳәа дашьҭаларгьы, абызшәа ахьыҟам ауадаҩрақәа иацу ижәдыруоуп, хымԥада араагьы ԥынгылақәа ауп, аха ахәыҷқәа рганахьала зынӡагьы зегьы маншәалан иаауеит ҳәа сҳәар алшоит, избанзар ахәыҷ баҳчақәа индыркны абжьаратә школқәа иреиҳау аҵараиурҭақәеи абра хабалагьы ахылаԥшра ҟаҳҵоит, иара убри адаптациа аганахьала аҟәша быжьҩык-ааҩык аус ахьыруа аҟәша хазы иҳамоуп, абарҭ ахылаԥшра рыҭоит, уи аганахьала проблема ҳамаӡам. Адиаспорақәа ҳрылацәажәозар, ишаадыруа еиԥш, Ҭырқәтәыла инхоит аԥсуаа иреиҳаӡоу адиаспора. Аха Ҭырқәтәыла ада иарбан ҳәынҭқаррақәоу иҵегьы аԥсуаа гәыԥ-гәыԥла иахьынхо, насгьы урҭ аҳәынҭқаррақәеи Аԥсни аимадара рыбжьоума? Ишыжәдыруа еиԥш, Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарраҿоуп, ара ииашаны ишәҳәеит, аӷьырак ҳдиаспора ахьыҟоу. Аха иара Османтәи империа анеилабга, ҿыц иҟалаз аҳәынҭқаррақәа, иаҳҳәап, Сириа, Иорданиа, иара Ливан угозар, хазы Египет, абарҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аԥсуаа маҷымкәа иҟоуп. Дара абарҭ аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аимадара ыҟоума ҳәа ибҳәаз аганахьала, дара аҳәынҭқаррақәа рыбжьара Израильтәи аибашьра иахҟьаны, амсылман ҳәынҭқаррани араб ҳәынҭқарран, аха дара-дарала гәаанџьқәак рыбжьаны ихааугьы ыҟоуп. Убри аҟнытә ҳдиаспорақәа реидҳәалара хәыҷык иуадаҩуп, аха диаспорас иҟоу зегьы Аԥсны иадҳәаланы иахьагьы ҳамаӡам. Абра ишысҳәаз еиԥш, ҵыԥх иҳаҩсыз ашықәс азы Ливан иҟоу адыга хаса дареи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит аус еицура аганахьала. Египетынтәи иааны иҟан урҭ, дареи ҳареи аус аицәажәарақәа ҳаман, еиқәшаҳаҭра ҳаус еиҿкааны Египет макьана егьыҟаӡам, урҭ хәыҷык ауадаҩрақәа ахьыҟоу ауп аҳәынҭқаррақәа рҿы, азакәан иахамоу ыҟоуп, абас еиԥш иҟоу ахеилакқәа рыҟаҵара, раԥҵара. Ус ихааугьы аҭагылазаашьа ауп, аха дара иҟоу ҳдиаспора рхылҵшьҭра рдыруеит, ихатәу рдыруеит, егьи иахҭыҵыз рдыруеит, рыжәла рдыруеит, ну, хымԥада, изымдыруагьы ыҟоуп, аха аӷьырак рышьҭра мырӡкәа, рбызшәа уи атәы сҳәахьеит, егьыс дара шаԥсуаау, ишабазақәоу абри идырны иахьа уажәраанӡа иааргоит. Ршьамхь шыкәагьы ихаарго абри имаҷымкәа аҿырԥштәқәа рацәаны иҟоуп. Иарбан ԥынгылақәоу, иарбан уадаҩрақәоу аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра иаԥыло адунеи иалаԥсоу ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа рырхынҳәра аус аҟны? Ну, ауадаҩрақәа иаартны ус ԥынгыларак ҳәа иумбозар ауеит, аха иашала иаҳҳәозар, аԥынгылақәа маҷымкәа иҟоуп. Уи ицәыргамкәа, маӡала, даҽа ҳара ҳаидеологиа иаԥырхагоу, даҽа амчра змоу идеологиак анаҿагылоу ыҟоуп. Ҳдиаспорақәа ахьыҟоу, егьи Кавказтәи адиаспорақәа ирыбжьара, уаагьы аиҿагыларақәа ахьаанахәақәоу аҭыԥқәа ыҟоуп. Уи уҳәар ауеит, ари қәԥароуп. Хымԥада, ҳдиаспорақәа ахьаау аҳәынҭқаррақәа ридеологиа, Ҭырқәтәылатәи аидеологиа иахьа иҿагыланы ақәԥара уадаҩзар ҟалап, аха ҳарҭ аӡәы ҳаиҿагылап ҳәа ҳгәы иҭаӡам, ҳарҭ ҳазшьҭоу акоуп, ҳџьынџьуаа реиқәырхара, ҳџьынџьуаа рбызшәеи, рдини, ркультуреи, рҵаси, абри, дара шаԥсуаау, абри аиқәырхароуп хықәкы хадас иҳамоу, насгьы рыԥсадгьыл ахь аргьежьра. Ари агәра ганы сыҟоуп, ари аҿы алшарақәа ҳалшап, бзиақәа ҳарԥшып ҳәа. Аха даҽакала уахәаԥшуазар, ԥынгылақәас иҟоу зегь раԥхьа исҳәар ауеит, ҳашиашоу иаҳҳәап, Египетынтә Аԥсны узааӡом, Ҭырқәтәылантә Аԥсны узааӡом, Израильгьы аԥсуаа ыҟоуп, агьи, Сириоума, ахԥатәи аҳәынҭқарра ҳхы иаҳмырхәакәа Аԥсныҟа ааишьа амаӡам макьаназ. Абри хымԥада уадаҩраны иҟоуп, абри акоммуникациақәа Аԥсни егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи ҳабжьара еихыҟам, убри иҟазҭгьы, хымԥада, Аԥсны иаар зҭаху рацәаӡаны иҟоуп. Аха уадаҩрас иҟоу авиза аухәароуп, зныктәи акәымкәа, ҩынтәны иааухәароуп, уцаразгьы, уааразгьы, абри зегьы иааидкыланы, харџь маҷымкәа иақәурӡыроуп, убри хымԥада ԥырхага дуны иҳамоуп. Ишаадыруа еиԥш, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы 2018 шықәсазы ииаган аминистрра астатус ахь. Уи аусбарҭа аус армариама шәара шәгәаанагарала? Хымԥада, ари ишышәҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарратә еилакы ҳәа иҳамаз акәын. Иҳаҩсыз ашықәс маи мзы анҵәамҭазы, аҳәынҭқар ахада иқәҵарала аҳәынҭқарратә еилакы министррахеит. Хымԥада, ари иаҳәо уаҩуп, аҩнуҵҟатәи, адәныҟатәи аполитикаҿы ари приоритеттә зҵааран иҟоуп арепатриациа. Абриоуп, уаҳагьы аҳәаӡом, астатус ашьҭыхра иаҳәо убриоуп, аминистрцәа реилазаара рыгәҭа далагылоуп, арепатриациа аганахьала азҵаарақәа иаацәырҵуа зегьы иара иколлегацәа дылрылагыланы, абас ауп, абас ауп ҳәа акакала апроблемақәа цәырганы, ауадаҩрақәа иҟоу реицыӡбраҿы, хымԥада, ари цхыраара дуны иҟоуп, уи азоуп аҳәынҭқар ахадагьы абри иазгәаҭаны, абри аҳаракыра зеиҭаз. Ну, иара ҳарҭгьы, хымԥада, иахәҭаз аструктурақәа алаҳгылеит, иҳарҭбааит, аҟәша ҿыцқәа ацҳҵеит, иара иахәҭоу анормативтә документла еиқәыршәаны аҟәша, агьи аҟәшаҿ аус зуа рызегьы рҭыԥқәа ирдырратәы абасала амҩа иқәҵаны, иахьа ҳус ҳаҿуп, агәра ганы сыҟоуп алҵшәақәагьы шыҟало, имаҷымкәагьы алҵшәақәа шыҟало. Иарбан гәҭакқәоу аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра ԥхьаҟа иамоу? Хымԥада, гәҭакы хадас ҳарҭ иҳамоу, излауала, еиҳа ирацәаны ҳџьынџьуаа ҳаԥсадгьыл ашҟа иҳазхьарԥшыр, иаҳзаагар, ари зегьы иреиҳау гәҭакуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи адагьы, 150 шықәса раахыс зџьынџь ԥсадгьыл ахь иқәымԥшыцыз, имааицыз ауаҩы дааганы, уахьааиуа аброуп, уахьтәаша аброуп ҳәа аҭыԥ имырбакәа иаразнакала уааи уанха ҳәа аҳәара хәыҷык иуадаҩуп. Раԥхьа иргыланы иара абри аԥсадгьыл дырбатәуп. Убри аҟнытә иаԥшьган иҳамоуп. Абыржәы маи алагамҭазы раԥхьаӡа акәны адунеи зегьтәи фестиваль, аҿари астудентцәеи рфестиваль, ҳдиаспора рфестиваль ҳәа абас ала иаԥшьган иҳамоуп, аихьӡарақәа ҳаур, хымԥада уи иаҳәо рацәоуп, избанзар аҿар иахьа, уаҵәтәи амш знапы иану дара роуп. Убарҭ рыла ҳалагар агәра сгоит, аԥсадгьыл ашҟа ихынҳәуа ауаа рхыԥхьаӡарагьы ишацло. Шьоукы ус ргәы иаанагоит, арепатриациа ашанс ҳампыҵԥша ицеит, ҳзеиҿымкааит зынӡагьы. Агәкажьра аҭахӡам, аҩызцәа, арепатриациа иахьоуп ҳаналага. Иашала ишәасҳәап, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь иҵегь иацлоит. Ари ҽнактәи усӡам, ари шықәсыктәи усӡам, ари 10 шықәсалагьы иҟоуҵо усӡам, ари аԥсуаа рџьынџь иахыганы иахьынӡаҟоу арепатриациа аус аҳаруроуп. Аҵыхәтәантәи аԥсуа иԥсадгьыл ашҟа дгьежьаанӡа арепатриациа ыҟазароуп. Абри зегьы еилыркаароуп. Уи изҭахым шьоукы ыҟазар ауеит, уи иаҿагылоу шьоукы ыҟазаргьы ҟалоит, аха аҳәынҭқарратә политика убас иҟазароуп. Ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аҿы ҳаԥсуа жәлар еиқәшәароуп, иааироуп, еидгылароуп, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылароуп. Абри ада ԥсыхәа амаӡам, насгьы инацәшәны абри аминистрра ҷыдарас иамоу ҳәа дара ҳџьынџьуаа зыԥсадгьыл ашҟа игьежьуа ирҳәоны исаҳаз. Абри аминистрра аҟноуп бзиала шәаабеит ҳәа угәыдкыланы ихуԥыло ари. Абригьы краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, егьырҭ аминистррақәа аӡәы дсырџьар сҭахым, урҭ нас даҽакала аԥсшәа рҳәозар ҟалап, аха ҳарҭ ҳгәыдибакыланы бзиала шәаабеит ҳәа раԥхьаӡа ҳџьынџьуаҩ дахьымҩахыҵуа абри ахан ашҟоуп, абри аминистрроуп. Абра шаҟа ҳаблақәа ччо ҳгәы аартны ҳарԥыло аҟара даргьы агәаҳәа роуеит рыԥсадгьыл ашҟа агьежьразы. Иҭабуп, Беслан Андреи-иԥа, аиҿцәажәара азыҳәа, шәусураҿы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара. Иҭабуп, иҭабуп, шәарҭгьы шәааԥсаразы. Аԥсуа телехәаԥшра ианакәзаалакгьы арепатриациа атема гәҭакыс иаман, уи атема аинтерес иаҵоу шацәымӡо агәра ганы сыҟоуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрраҟны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа ргәалашәара камыршәӡакәа пату ақәҵаны иааргоит. Убри инаҷыданы, раԥхьаӡа акәны сынтәа иӡбан иҭахаз ргәалашәара иазкны имҩаԥгазарц ашьапылампыл маҷ азы атурнир. Хәажәкыра рымза 20, 21-азы Аҟәа имҩаԥысит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра иаԥшьнагаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа ргәаларшәара иазку ашьапылампыл маҷ азы аицлабра. Уи аиҿкаара аус аҟны ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрра. Сгәы иаанагоит, атурнир ҳалагаанӡа иахәҭоуп ҳәа, минуҭктәи ҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәар зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳашьцәа. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа итрадицианы иҟалап ҳәа. Иахьа араион хәыҷқәа зхы алазырхәыз зегьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Шәманшәалазаат, ахәмарра бзиа аашәырԥшаат. Ҩымш имҩаԥысуаз аицлабра иалахәын 10-13 шықәса зхыҵуа рыла ишьақәгылаз ақәыԥшцәа ркомандақәа ааба. Актәи аиндаҭлараҟны еиԥылеит Очамчыра акомандеи Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра агәыԥ Аиааиреи. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа рыла ишьақәгылоу ари агәыԥ Аиааира ахәмарра ахы инаркны аԥыжәара аман, Аиааирагьы агеит. Афинал аҟны еиндаҭлон Аҟәеи Гәдоуҭеи ркомандақәа. Ахԥатәи аҭыԥ азы иара убас еиқәшәеит акомандақәа Пицундатәи Киарази Аиааиреи. Аиндаҭларақәа ирылҵшәаны 11 метра аҟынтә иҭаршәыз ампыл ашьҭахь, Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра агәыԥ Аиааира афинал ахь анеира залымшеит. Ус шакәугьы, аспециалистцәа ахәыҷқәа рыхәмарра ахә ҳаракны иршьеит. Убас Пицундатәи акоманда ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Актәи аҭыԥ акәзар, уи иаԥсахеит Гәдоуҭа ақалақь акоманда. 7:0 ҳәа урҭ ириааит ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол агәыԥ. Аицлабра иалахәыз агәыԥқәа зегьы Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар рнапаҿы идиркит ахраҿақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Ишәыдысныҳәалоит аиҿкааҩцәа, аӡбаҩцәа рколлегиа, иара акомандақәа иалахәыз зегьы қәҿиарала ихыркәшоу ари атурнир. Уахгьы-ҽынгьы ахәмаррақәа цоит, азыҟаҵарақәа цоит, хымԥада ари џьабаауп, ари ааԥсароуп, ари ааӡаратә ҵак дугьы амоуп, аҵакы иамоу мырӡкәа ԥхьаҟа агара, Аԥсны, ҳџьынџьхьчараан зхы иамеигӡаз ҳаҷкәынцәа рыхьӡ наунагӡа аиқәырхаразы ус дууп ҳәа изысԥхьаӡоит. Аиааира згаз зегьы ишәыдысныҳәалоит, ари атурнир аҿы иаҵахаз ҳәа уаҩԥсы дшыҟам агәра ганы сыҟоуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ари атурнир мҩаԥыргалоит есышықәса. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа хымԥада аҵак ду рымоуп ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз арԥарцәа рыхьӡ акамыршәра аус аҟны. Хәажәкырамза 25 рзы имҩаԥысит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра аԥҵоижьҭеи 26 шықәса аҵра иазкыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дызлахәыз агәырӷьаратә еилатәара. Аусмҩаԥгатә аҟны 70-ҩык инареиҳаны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иеибашьуаз ҳџьынџьуаа иранашьан Аиааира 25 шықәса ахыҵра захьӡу амедалқәа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра 26 шықәса ахыҵра инамаданы аусбарҭа ахан аҟны имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Аилатәара далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, иара убас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз ҳџьынџьуаа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар иеизаз бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, иазгәеиҭеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ари ҳаԥсадгьыл аҭоурых аҟны иуадаҩыз аамҭаны ишыҟоу, аха аԥсадгьыл ахь абзиабареи аидгылареи ирыбзоураны аԥсуаа хыцәнмырха иззықәԥоз аиааира ргеит. Ари ҳамҳәар залшом. Аԥсуа жәлар рџьынџь ахьчаразы нхыҵ-аахыҵаа ҳашьцәа адгылара иҟарҵаз. Иахьатәи ҳаилатәарагьы аӷьырак изызку, убри аамҭазы зхы-зыԥсы еимеигӡа, ауадаҩра дуқәа шшәԥынгылазгьы, убарҭ шәыриааины, шәааины, шәҳавагылеит, шәрывагылеит шәашьцәа. Хымԥада, аибашьра ԥсҭбарала ишыҟамло зегьы иаҳдыруеит. Ара шәахьааҩнашылоз ижәбеит ҳастенд, ҳашьцәа, ҳдиаспора ахаҭарнакцәа зхы-зыԥсы зыԥсадгьыл иақәызҵаз. Абарҭ зегьы ааидкыланы, иҟалозар, ргәалашәаразы минуҭк ҿымҭрала ҳҩагылап. Беслан Дбар иара убас иазгәеиҭеит зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа иахьагьы аҳәынҭқарра аргылараҿы рыхәҭаа шаларгало. Ари, хымԥада, иаанагоит 26 шықәса раԥхьа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аилак аԥҵара ииашаны ишыӡбаз. Ҳдиаспора ахаҭарнакцәа иахьа аполитикаҿгьы иҟоуп, аекономикаҿгьы иҟоуп, егьырҭ агуманитартә программақәа зегьы акакала излахәым агьыҟаӡам. Ари иҳанаҳәо уиоуп, Владислав Арӡынба аамҭала иаԥиҵаз аструктура ииашаны ишаԥҵаз, насгьы иацыз ажәақәа бзиаӡаны иаҳгәалашәоит, ҿыц иҳаргыло аԥсуа ҳәынҭқарра, ҳдиаспора рыдгылареи рыцхыраареи ыҟамзкәа, хымԥада, ари ибжатоу усуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ирыдиныҳәалеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәра аминистрраҟны аус зуа зегьы аусбарҭа 26 шықәса ахыҵра. Иҳәеит, Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа уҳәа аҳәаанырцә инхоз ҳџьынџьуаа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира аагара аус аҟны рлагала шдуу атәы. Аԥсны ашәарҭара иҭагылоуп ҳәа анраҳа, ҳашьцәа рыԥсадгьыл ахьчаразы рхы иамеигӡакәа игылеит. Ҳажәлар азыҳәан иуадаҩыз усҟантәи аамҭазы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аилак аԥҵара хҭыс дуны иҟалеит ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Анаҩсгьы ҳџьынџьуаа рыда ҳҳәынҭқарра аргылара залыршахом, иҳәеит Аԥсны Ахада. Ҳажәлар усҟан ҳашмаҷыз ҳхаршҭны, дызусҭазаалакгьы ҳашьцәа роуп ҳәан, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауаз, ҩынтә-хынтә рыла ҳамчқәа еиздырҳауан. Усҟан ҳрыхӡыӡаауан. Сара ианакәызаалакгьы исҳәоит иахьагьы шәарҭ шәҿаԥхьа, шәара шәыда, дызусҭазаалакгьы, дахьынтәи аалакгьы, Ҭырқәтәылантәи даама, Иорданиантәи даама, Шьамтәылантәи даама, шәарҭ шәыда шәԥсыхәа Аԥсынра иамаӡам. Избан акәзар, ҳарҭ шьала-дала еиларсуп, еибаҭаху, ҳадгьыл ҳара ҳамацара ҳакәӡам изтәу. Ҳадгьыл ҳашьцәа иахьагьы, уажәраанӡагьы имаац иртәуп. Ҳадгьыл зегьы иҳазеицеиԥшуп, зегьы ҳазызгәаҟуа дгьылны иҟалеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз 75-ҩык аветеранцәа иранашьан аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку амедалқәа. Аветеранцәа рнапаҿы амедалқәа диркит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аилатәараҟны иқәгылоз аибашьра аветеранцәа иҭабуп ҳәа рҳәеит рааԥсара ахә ҳаракны иахьыршьыз азы. Ҳаԥсадгьыл ахьчара ҳара ҳахьыҟазаалакгьы иаҳуалԥшьоуп рҳәон дара. Урҭ иазгәарҭон аԥсадгьыл Аԥсны ашьапы ақәыргыларазы иахьагьы ирылшо зегь шыҟарҵо, егьа иуадаҩзаргьы. Ацәгьа аанда абзиагьы иоуп, абзиа аанда ацәгьагьы иацуп, агьуп, аха абра иаҭахуп анхара, абра иаҭахуп анҵара, абра иаҭахуп ашьҭыхра аҳамҭақәа. Уи азын ҩынтә-хынтәгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, џьаргьы имцакәа абра аҭаацәара иалалаз, абра аусура иаҿу, абра анхара иаҿу, ақыҭақәа рҿы ақалақьқәа рҿы анхара иаҿу шәара, шәынҭк иҭабуп ҳәа, шәаҳаҭуп ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба хәажәкыра 21 азы иазгәеиҭоз имшира идныҳәало агәаларшәагатә ҳамҭа иаиркит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан имаҷым Аԥсны ишнымхозгьы рыԥсадгьыл ашәарҭара иҭагылоуп ҳәа анраҳа, ршьамдгьыл ахьчаразы Аԥсныҟа иааз. Аԥсны ахақәиҭра азаазгоз, аиааира амш иаԥыларц зҭахыз, аха изахьымӡакәа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа иреиуоуп ҩыџьа арԥарцәа, Фарид Арҩҭааи Гасан Џьаркаси. Фарид Арҩҭааи Гасан Џьаркаси 19-тәи ашәышықәсазы Аԥснынтә Ҭырқәтәылаҟа иахыргаз ирхылҵшьҭрақәан. Ишыхәыҷыз нахыс арԥарцәа рыԥсадгьыл ахь Аԥсныҟа ихынҳәырц рҭахын, аха издыруадаз усҟан, урҭ Аԥсны ианаалак, ҭынч анхара ҭыԥан рыԥсадгьыл аӷа иҟынтәи ирыхьчар шакәхоз. 1992 шықәса, август 14 рзы, Қырҭтәыла аҳәынҭсовет ар Аԥсны ианақәла, аибашьра анҵасы, Аԥсни аԥсуа жәлари рыхьчаразы, хатәгәаԥхарала Нхыҵ Кавказынтә ҳашьцәа ашьхаруаа жәларқәа рҵеицәа гәымшәақәа ашьхақәа ирхыҵны иаауан. Урҭ реиԥш Аԥсныҟа еихеит аҳәаанырцә еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟны инхоз ҳџьынџьуаагьы. Урҭ ирылан Фарид Арҩҭааи Гасан Џьаркаси. Рхы иамеигӡакәа рҩызцәа аибашьцәа ирылагыланы еибашьуан арҭ арԥарцәа. Иаадырԥшуан агәымшәара, афырхаҵара, ишыхәыҷыз нахыс изҟәыҭханы иҟаз рыԥсадгьыл ахьчаразы, аха ус рылахь ианызар акәхарын, аиааира амш аҟынӡа изымнаӡеит. Хәажәкыра мза 16 рзы Аҭара иаду Наа ақыҭаҿы имҩаԥысуаз аиҿахысрақәа раан Фарид Арҩҭаа ӷәӷәала дырхәит. Иаразнак ахәышәтәырҭахь днаган, аха ахәра ӷәӷәақәа изхымгакәа иԥсҭазаара далҵуеит. Фарид Арҩҭаа аԥсадгьыл ахьчараан иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьоуп Леон иорден. Хәажәкыра мза 16 рзы имҩаԥысуаз ажәылараан Гәымсҭатәи ацҳаҿы дырхәуеит ахаҵа ишиаҭәоу ԥхьаҟа инеиуаз Шьамтәылантәи адыга ҷкәын Гасан Џьаркасгьы. Гасан ихәра хьаас имкыкәа иҩызцәа дрыцны аӷа дыԥхьацауа ԥхьаҟа деихон, аха дук мырҵыкәа ҩаԥхьа акымкәа-ҩбамкәа ахқәа иаахоит. Мышқәак рышьҭахь Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵуеит. Аԥсадгьыл ахьчараҿ иааирԥшыз ахаҵараз данҭаха ашьҭахь Гасан Џьаркас ианашьоуп агәымшәараз амедал. Абасала, Аԥсны ахьчара иаауаз аҳәаанырцәтәи ҳашьцәа ҳаԥсадгьыл ишазықәԥоз фырхаҵарала рхы ақәырҵеит. Фарид Арҩҭааи Гасан Џьаркаси реиԥш иҟоу арԥарцәа рыхьӡ агәаларшәара гәадуроуп ҳажәлар зегьы рзы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра 26 шықәса раахижьҭеи имҩаԥнаго аусқәа ирлыцәшәоуп иахьа шәҩыла Аԥсны анҭыҵ инхоз ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл аҿы рынхара. Уаргәырӷьаратә иҟоуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы иахьырацәоу аҿар. Ус анакәха, ҳаԥсадгьыл хымԥада иамоуп аԥеиԥш лаша. Џьолан Маршьан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дастудентуп. Иара амҳаџьырраан аҳәаанырцә иагаз дырхылҵшьҭроуп. Џьолан иҭаацәеи иареи Шьамтәыла ақалақь Кәнеитра инхон, аха есымша Аԥсныҟа ихьаԥшуан, ргәаҵа иҵхон, иагьырыӡбеит рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра. Џьолан, иаҳзеиҭаҳәа, уҭаацәагьы уаргьы шаҟа шықәса ҵуеи Аԥсныҟа шәиасижьҭеи? Ҳара ҳааит фышықәса ара Аԥсны ҳанхоит. Сара Џьолан сыхьӡуп, 19 шықәса схыҵуеит. Гагрантәи алицеи-интернат аҵара салгеит. Сара абра ауниверситет аҿы аҵара сцоит, афизика-математикатә факультет. Џьолан имоуп иара иеиҵбацәоу аиашьеи аиаҳәшьеи. Арԥыс иҳәоит, ишыхәыҷыз нахыс ахәыҷқәа рани раби Аԥсны аҭоурых атәы шырзеиҭарҳәоз, рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь агәыбылра шыддыркуаз. Аԥсныҟа анхара ианиас анаҩс, ахәыҷқәа зегьы аҵараиурҭақәа ирҭалеит. Сан адыгоуп. Сара Сириантәи ақалақь Кәнеитра сынхо. Сара исымоуп сашьа, ихьӡуп Џьомарт, саҳәшьа лыхьӡуп Саҭанеи. Сашьа Гагрантәи алицеи-интернат аҿы аҵара ицоит. Саҳәшьа актәи абжьаратә школ ацара дцоит. Џьолан ихаҭа иакәзар, Гагратәи алицеи-интернат аҟны иҵара аныхиркәша анаҩс, дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афизика-математикатә факультет. Аҳасабра есымшагьы бзиа избон, исзымариан, иҳәоит Џьолан. Ԥсышәалеи урысшәалеи макьаназы аҵара маҷк ишицәуадаҩугьы, Џьолан ақәҿиара дуқәа ааирԥшуеит. Абри арԥыс Маршьан Џьолан дышмаршьану еиԥш, аҵараҟынгьы убас дмаршьануп. Даара ҭакәԥхықәрала дазнеиуеит аҵара. Есқьаангьы арҵаҩы дизҿлымҳаны дизыӡырҩуеит, зегьы ианиҵоит, аконспект ҷыгәӡа имоуп, зегь рыла дыбзиоуп. Аԥасатәи асеместр аан автоматла азачет изықәсыргылеит. Уажәыгьы, ну, сшахәаԥшуа ала, убыс ибзианы ахәшьара иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара стәала, абас иҟоу астудентцәа ҳамазар, ҳАԥсны ҭызго рԥысцәа. Аҵара ҵарадагьы Џьолан ауниверситет аҟны аҩызцәа бзиақәа ирҳаит. Урҭ зегьы еицҿакны иазгәарҭоит Џьолан иааӡара бзиеи иуаҩреи. Иарбанзаалак аус аҟны уи иқәгәыӷыртә дыҟоуп рҳәоит дара. Џьолани сареи ҳаибадыруеижьҭеи ҩышықәса иацны иҵуеит, Гәыа есымша аҵарахьы ҳанхама, есымша еицу ҳауп, пату еиқәаҳҵоит, аҩызара аганахьала дыҷкәына бзиоуп, иааӡароуп, еилымкаароуп, еиҳабы-еиҵбы, ҷкәына бзиоуп. Аҵара ихамакуп, уаҳа назҭахым ҷкәыноуп. Аиҩызараҿы, хымԥада, даараӡа узықәгәыӷратә иҟоу уаҩуп, иажәа жәоуп, ииҳәаз ажәа есымшагьы наигӡоит. Аҵараҿы гәырҵҟәыл бзиа аазырԥшуа ҵаҩуп, ҳара иҩызцәагьы, ҳарҭ ҳарҵаҩцәагьы даараӡа пату иқәаҳҵоит. Есымша дҳадгылоит, џьара иҳацхраатәызар дҳацхраауеит. Аҵара ибзианы иҵоит, иахьынӡаилшо, абызшәа бзианы ишизымдыруагьы, аҵара бзианы иҵоит. Даараӡа бзиа даҳбоит, пату иқәаҳҵоит. Уамашәа иубаратәы иҟоуп Шьамтәыла ииз иааӡаз арԥыс қәыԥш аԥсшәа цқьаны иахьиҳәо, уи даҽазныкгьы иаҳнарбоит зыԥсадгьыл иаҟәыҭханы инхо ҳџьынџьуаа ҳбызшәеи ҳқьабзқәеи шаҟа пату рықәҵаны иаарго. Аԥсуа бызшәадагьы Џьолан идыруеит абызшәақәа рацәаны. Уара аԥсуа бызшәа арагьы иуҵеит уҳәеит, аха Шьамтәыла уаныҟазгьы маҷк иудыруан. Аԥсуа бызшәада иарбан бызшәақәоу уаҳа иудыруа? Араб бызшәа здыруеит, англыз бызшәа здыруеит, адыг бызшәа хәыҷы-хәыҷла здыруеит, уи аҭырқә бызшәа здыруеит. Ԥсышәали аурысшәеи здыруеит бзианы. Иуцәыцәгьазма уара аԥсуа бызшәа абра Аԥсны уааны аҵара, ацәажәара, алагара, насгьы ибзианы уцәажәоит, излагәаҳҭаз ала, ишԥаулшеи абас? Џьара акыр ашкол уҭазма, хаҭала аурокқәа угозма, ишԥауҵеи аԥсуа бызшәа? Аминистерство репатриации аурокқәа аԥсышәалеи урысшәалеи ҟаҳҵан, уи сара абра сцан, аҵара сҵан аԥсышәалеи аурысшәеи. Аамҭа анимоу Џьолан еиуеиԥшым ауниверситеттә усмҩаԥгатәқәа активла ихы рылаирхәоит, ашьапылампыл дасуеит. Арԥыс иара убас бзиа ибоит ашәҟәы аԥхьара. Ауниверситет абиблиотека аҟны иара ибзианы дырдыруеит. Аамҭа анимоу араҟа иара ашәҟәқәа дрыԥхьоит, еиҳарак адетективқәа, дазҿлымҳауп иԥсадгьыл аҭоурых. Иара убас Џьолан аиҭагара инапы алакуп, арабтә бызшәа аҟынтәи аурыс бызшәахь еиҭеигоит. Алекциақәа рышьҭахь Џьолан бзиа ибоит амшын аԥшаҳәахьы ацара. Шәышықәса инареиҳаны Џьолан иабду иаб иҭаацәеи иареи ари амшын ихҵаны атәым дгьыл ахь имцарада ԥсыхәа ҟамлеит. Абар уажәы урҭ рхылҵшьҭра қәыԥш дхынҳәит иԥсадгьыл ахь, дхыԥшылоит уи Амшын Еиқәа агәы. Зегь бзиа еицырбо Аҟәа амшын аԥшаҳәа аҟны еицырдыруа акаҳуажәырҭа Џьолан лассы-лассы даҭаауеит. Араҟа арԥыс ҭынч дтәаны дазхәыцуеит иҭаацәеи иареи ргәазыҳәара мышкызны Аԥсныҟа ахынҳәра шынагӡахаз атәы. Аԥсынра даара, даара, даара иԥшӡоуп. Сара Аԥсны сааит, даара, даара исгәаԥхоит. Сара исҭахын ара сааит, нас абра аусура сҭахуп. Уажәы сара Аԥсынра соуп, сара исҭахуп, сара абра сынхо исҭахуп. Нас уи сара исҭахуп аусура абра, аусура абра сҭахуп, уи Аԥсны иԥсҭазаара даара, даара, даара исгәаԥхоит. Џьолан ԥхьаҟатәи игәҭакқәа данрылацәажәоз мыцхәы имҳәаӡеит, иааӡара бзиа инамырҳәазар акәхап. Сыԥсадгьыл Аԥсны саԥсаны, саҵеи бзианы сҟалар сҭахуп. Сыԥсҭазаара зегьы сыԥсадгьыл Аԥсны исхызгар, иеиӷьу сара сзы ԥсынҵра ыҟам, иҳәоит Џьолан. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ала адырраҭара «Ахьышьҭрахь» иахьатәи аҭыжьымҭа хыркәшоуп. Ҳаиқәшәалоит аринахыс мызкахь знык, уажәазы абзиараз.